Hello viewers, this is an orange. What this is an orange? Orange ke Konyak laga language pra Danyin mati, Phom khan pra Hampho mati, Angami khan pra Seho mati, Rengma khan pra Kimfri mati, Ao khan pra Naring mati, Sumi khan pra Sundala mati. Etu nishnai Nagaland te thaka alag tribes khan pra bi orange ke alag alag naam pra mati kena thakibo. Etia moi pra hutu lumo nohoa tu hole, orange ke alag alag naam pra mata pra orange laga taste tu alag alag thakibo nai? The answer is definitely no. Alag alag naam pra matile bi orange laga taste tu eki hobo. Etu nishina hi, we belongs to different religion, caste, race, tribe, culture and tradition. But as human being, we all have common feelings. Viewers, etu kile koi ase koile toh, etia through ekta story pra apna khan last te buji pabo. Lucknow osor te thaka ekta bosti te Kishan Das koi kena Hindu manu ekjon thakise. Tai tu ekdam religious aru ekdam humble manu, aru tai maiki bi naloi kena tai enaka thaka ekta thakise. Aru tai laga daily earning tu hoile ekta chutu tea stall te cha bekai kena aru biscuit khan bekai kena tai laga daily life tu enaka earn kuri kena aha manu ekta thakise. Etia 256.6 kilometer away from the Lucknow, Allahabad te ekta Muslim family thakise. Baba laga naam tu hoile Muhammad Abbas thakise, aru tai laga maiki laga naam tu hoile Begum thakise. Tai jon laga family te bacha khan tu hoile chutu mota bacha ekta aru chutu maiki ekta bacha thakise. Ek din Muhammad Abbas pra tai laga chutu mota bacha loi kena hotel le jaise. Enaka hotel le boha time te Muhammad Abbas pra modu khai kena tai tu bishi nisha lagi jaise. To tai ekdam nisha state te thaka pra tai pra loi kena aha bacha bi chari kena tai ghor te wapas jaise. Ghor te wapas aha time te tai laga maiki Begum pra tai laga bacha tu kut jaise huda time te, unfortunately, tai laga bacha tu hoile hotel te pahuri ja thakise. To Muhammad Abbas aro tai laga maiki aro neighbors khan bi mati kena jai kena bisara time te tai laga bacha tu hotel te pa nai. Tai khan pra bishi bhag days and days, week and weeks, months and months bisarise, hoile bi tai laga bacha laga track tu kote bi pa nai. 2003 winter season te Kishan Das osor te thaka neighbors bacha khan ekta park te kheli kena thaka homoi te bacha laga awaz kanda hunise. To neighbors bacha khan pra bacha tu kut te kandi ase koina sa time te ekta mota bacha tu hoile tai ekla paise. Neighbors bacha khan wapas jai kena tai laga parents khan ke inform kurise ki tai khan pra ekta bacha tu dikhise koi kena. To enaka hua pra Kishan Das bi neighbors khan lore accompany kuri kena bacha ke sawole jaise. Tai khan pongcha time te bacha tu hoile ekdam lonely state te paise. Tai laga parents khan bi osor te kun bi nai. Enaka thaka pra Kishan Das pra tai laga naam tu ki ase huda time te tai laga naam tu hoile Imran ase koi kena bacha pra reply kura thakise. Aro papa ma khan tu kute ase, nohole tai kut ke belong kuri, bosti ki ase huda time te, bacha tu hoile 3 years old hi thaka nimite, etu khan tu answer kuribole napari kena thakise. To enaka pa pra Kishan Das aro tai laga neighbors khan pra bacha tu police station te jai kena report dia thakise. Police khan pra etu bacha opor te report find kuri kena lost and found laga hisab te etu bacha tu kun ase, niju parents khan ke claim kuribole bishi kosis kuri kena information tu dia thakise. Aro at the meantime, bacha tu hoile winter season te pa pra tai tu ekdam thanda pra bimar hua thakise. To phat hospital le loi jai kena police khan pra bi Kishan Das ke risk loi kena bacha ke sawole koise. Kishan Das pra tai laga earning tu akiri koa nisna ekta cha beka wala ase, to iman bi nai, hoile bi etu bacha laga life save kuribole tai ke kiman puisa toka ase, etu sob di kena etu bacha ke treat kuri kena tai ke tu bhal kuri dia thakise. Eneka bhal kuri dia piche te days jai ase, weeks jai ase, months jai ase, hoile bi etia tak moi laga bacha ase koina kun laga parents bi tai ke claim kuribole aha nai. Eneka thaka pra police khan pra Kishan Das ke koise ki orphanage ke di dibi, tai khan pra bhal pra sabo koi kena Kishan Das ke koa thakise. Hoile bi Kishan Das pra etu ke namani kena tai niju pra etu bacha tu palibo. Jodi parents khan aha nai koile tu tai pra palibo koi kena tai pra etu bacha tu hoile tai laga ghor te rakhi kena pali kena thakise. Tai laga actual parents khan pra kinaka care and love dibole thakise, Kishan Das bi para tak tai try kurise. Aro tai laga income iman low hoile bi tai etu bacha ke education dibo koina school te bi admit kurise aro tai ke education dia thakise. Aro moreover, ekdam important thing tu hoile, etu bacha laga naam tu hoile Imran Khan ase. Etu pra Kishan Das pra tai laga religion hisab te mosque laga priest khan ke etu bacha ke Quran hekabole everyday photai dia thakise. Aro tai laga neighbors khan pra bi koise, "Apna tu hoile Hindu ase aro bacha tu hoile Muslim ase, apna kile enaka kuri ase? Nohoile etu bacha ke Hindu naam di dibi," koi kena tai laga neighbors khan pra bi koa thakise. Hoile bi etu ke namani kena Kishan Das pra tai Hindu hoile bi etu bacha tu hoile Muslim laga way of teaching, way of culture, way of tradition te dangor kuri dibole tai kosis kura thakise. Kishan Das aro etu bacha Imran, tai jun ekdam khushi pra buhi kena ahi ase. Hoile bi ek din tai jun ke bhal hua nishina bi aro biya hua nishina bi ekta incident enaka log paise. Tai jun laga cha stall khuli kena thaka time te ekta news reporter tai jun laga tea stall te ahise. To Kishan Das laga neighbors khan pra Kishan Das aro Imran Khan laga relation tu koi dia thakise. To etu news reporter pra tai jun laga relation tu kinaka ase koi kena Kishan Das tu huda time te tai pra sob koi dia thakise. Etia 2007 te ek rati Allahabad te akire moi pra koi dia Muslim couples tai jun pra TV sai thaka time te achanak news channel te Kishan Das aro Imran Khan laga relation opor te share kuri kena news aha dikhise. Enaka aha piche te etu Muslim couple pra tai jun laga bacha tu hoile Lucknow te ase koi kena tai jun ekdam khushi pa ekta thakise. Enaka hua pra Lucknow police station te etu couple tu jaise, kote etu bacha tu paise koi kena report dia jaga te, tate jai kena police khan ke tahan pra etu bacha tu hoile wapas dibole koa thakise. Hoile bi Imran pra koise ki tai laga osol papa tu hoile Kishan Das ase, aro etu duita couples ko tu hoile tai najini koi kena koa thakise. Enaka laga situation te police khan pra declare kura tu hoile for time being nimite Kishan Das logote etu bacha tu bohibole allow kurise, aro tai laga parents khan ke tai laga bacha tu lobole nadi kena wapas kuri dia thakise. To 2008 te Muhammad Abbas aro tai laga maiki Begum tai jun pra Allahabad High Court te tai jun laga bacha tu hoile wapas dibo lage koi kena court file kura thakise. Etu piche te Kishan Das aro Imran Khan majo te relationship tu hoile bhangibole olai ja thakise. Tai jun ekdam mon dukh te thakise. Every week nohoile every Monday etu laga case opor te fight kuribole Allahabad court te tai jun tu jai thakise. Weeks and weeks, months and months jai ase, hoile bi etu case tu solve kuribole napare. Ek din Muslim couples laga lawyer ekjun pra enaka koise, Kishan Das tu hoile Hindu manu ekta ase, aro Imran tu hoile Muslim manu ekta ase. Kinaka ekta family te ekta tu Hindu, ekta tu Muslim, kinaka dangor hobole paribo? Tai jun te ek din tu ekjun ekjun ke khin lagibole ase, religious laga issue hisab te. To etu tu naparibo, etu nimite Imran tu hoile tai laga parents ke wapas dibo lage koina ekta lawyer pra koa thakise. Enaka time te the court was silent. Kun pra bi jawab dibole napari kena thakise. Enaka hua time te ekta stranger manu witness box tu uthi kena tai koise. Tai pra koa tu hoile, moi tu hoile Kishan Das laga kokai ase koina koise. Hoile bi tai tu Muslim manu thakise. To tai jun laga relation huda time te etu manu pra koise ki Kishan Das tu hoile moi laga brother ekjun nishina, moi laga baba pra tai ke raise kura ase. Tai bi etu nishina hi Imran Khan pa nishina dusra manu khan pra phelai di kena pa pra tai ke loi ahi kena Imran ke kinaka hekaise tai laga baba pra aro tai jun pra hekai kena dangor kura Kishan Das ase koi kena etu ekta stranger pra kuntu Kishan Das laga kokai thakise tai pra koa thakise. Etu time te court te ekdam asurit, India te ekbar bi nuhuna etu time te huna thakise. Etia mohan pra janise ki Kishan Das bi ekta Muslim family pra raise kura ase. To enaka hua pra Kishan Das pra etu laga repay kura hisab te, etu ke khushi pa hisab te Imran kuntu Muslim bacha thakise, tai ke tai laga dhorom change kuribole dia nai, aro tai laga baba ma pra kinaka care dibole thakise tai dise, aro tai ke ekdam bhal education dia tu thakise. Etu laga kahani huni kena etia court khan pra last te decide kurise ki Imran tu hoile Kishan Das logote 18 years noha tak buhibo. 18 years piche te etu bacha ke ki decision olai etu nishina hi tai niju pra decide kuribole dibi. Hoile bi etia tak tu hoile Kishan Das logote thakibole dibo koina court pra declare kura thakise. So aji laga video te viewers khan, India tu hoile secular state ase koa tu hoile etu Kishan Das pra koi dia thakise. Kishan Das pra moikhan sob sukut khuli dia ekta thakise. To viewers, aji laga story tu hoile apnan bhabibo etu tu misa ase. Hoile bi Google te jabi, Google te jai kena "A Hindu man raise a Muslim boy" koina dikhibo, tate apnan bhal pra puribole paribo. To aji laga video te viewers khan apnan sob ke amazing story pra share kuri di ase. Thank you everyone for watching my video.